Daniel lekhabu hi ana simkhom hitin, Daniel chapter 1. Ana ve leu chun, Daniel chapter 1 hi tun lha ahin sei diu poimo pena kahin dahdoh nom chu hile, Daniel bung 1 sunga imu thei u hi, phat nununga dinga gaothu kiseidohna Daniel chapter 1 a hi vetna hile, neh le don chungchang kipan hi chu na. Ahile chonset bul hi hung vet kit na le ipi a kipan am? Chonsetna crisis boina pa hi Eden hon a chu ipi a hung kipan am tile neh chu. Neh le chah. Hicha hin Adam le Eve lhu hi chu. Ahile hoitah Revelation achaina lekhabu, Bible lekhabu kichaina khu kaga vet kit na hile, neh le chah a fel hon pa chu achaina khu vetna le chonset chaina, aleh lang khu vetna hile, neh le don hi kit chu. Ipi jeh ham tile, Bible in asei chu, hin thingga neh kit theina dinga ati khat um chu. Hicha hi kavetna hile, tu khanga jong hi ichan a poimo ham ti hi kamu chen in. Daniel bung 1 sunga hi ipi ipi imudoh thei uvem? Hiche hi ina vet diuva kahin deisah ahi. Ahile Bible chu ana sim pan tau hitin. Daniel bung 1, chang 1 le chang 2 hi ana sim leu chun, Judah lengpa Jehoiakim lengchan kal kum 3 lhinna in Babylon lengpa Nebuchadnezzar chu Jerusalem lama ahungin, ahung um kimvel tan ahi. Pakaiyin Judah lengpa Jehoiakim chu ama khut a Pathen insunga kon le bel phabep toh apehdoh thah tan. Hichu aman Shinar gamsunga a Pathen insunga apolut in, chule aman kong le bel chu a Pathen u thillu koina insung alhut tan ahi. Leng Jehoiakim in lengchan kal kum thumna in Nebuchadnezzar hi Jerusalem a hung, hiche hi 605 BC vel a hung hi ding dan ahi. Ahungin Jerusalem chu ahung um kimvel in, attack ahin bol in Jerusalem chu ala tan. Hiche Babylon captivity, Pathen in Judah te koma akitepnauva, athu ahung nun jing kei louva ahile, sohchang diu ahi tia warning ana pe jing kei pa chu ahung guilhunna ahitai. Hiche chun Pathen houlou, hiche Nebuchadnezzar, Babylon lengpa chun Pathen phatsah ahi dan kilangin nalai hin. Babylon lengpa khut a chun Jehoiakim le Pathen inthenga bel ho, thil themkhat ho chu Babylon lengpa khut a apedoh e ti chu na. Pathen in apehdoh chu, hiche kangaito to chun ahile, eimite jong i condition u, i situation u, tu i dinmun ho hi kangaito ahile, akitoh thim thim in, kalung nasatah in atong kha lheh in na. Hiche lang chu che thu da tang kati. Babylon captivity kipatna ahin, Pathen in aphal ahi. Hia chu Second Chronicle chapter 36 langa chu vetna ahile na, Israel ten tahsan dalhahna, apostasy anei jeh uva chu Pathen in apehdoh ahin. Chule, hiche lah a Pathen mi ngailutna kidan dan ahi. Hitia amite apehdoh jing vang chu, achung uva, Israel chunga Pathen thutanna ahung lhun jing vanga chu, aming hepina um nalai in, chule Babylon in Jerusalem ahung attack, ahung bulu, ahung lah jing vanga chu Pathen hi eimi jousea chu control ahi nalai. Imu thei u chu ipi ti het thei uvem? Israel te chu Babylon lengpa, Pathen helou pa khut a apehdoh vanga chu Babylon lengpa tungdoh chu Pakai Pathen ahi a. Babylon lengpa mangcha chu Pakai Pathen ahi kit na. Israel te soh a tansah dinga, kum 70 langpi tansah dinga phal a na. Hichan geiya thil goltoh hettoh control nalai Pathen um hi chu na. Thutanna hung lhun vang chu Pathen chun ima jouse control abol nalai ahi. Lenglen pen pa chunga anoi pen milham chung geiya jong Pathen hi, He is in control. Pathen in amite hi sohtang dinga aphal ahi. Amavang amite chu adalha himhim poi. Hijeh chun Babylon kiti hi Revelation a khu ivetna hile Babylon kimu kit ahi na. Revelation a khu vetna hile Babylon, Babylon, Babylon kiti ti jing chu. Ahile, khang thusim ho le, tutu dinmun ho le, Bible a kimu themkhat gasei vang ve tin Babylon chungchang hi. Babylon hi ana um in, ahile, Daniel chapter 2 sim uva chun, Medo-Persia ten asugep in, ala tauvin. Ahile Babylon lenggam hi Pathen thun asei chehchet chu Babylon kiti hi kitungdoh kit lou ding ahitai. Agam hela kilha ahi na, chenna thei mun kilha lou, akiso lou kit lou ding ahitai ti na. Khangthu a ivetna hile, Saddam Hussein ho loi bang chun, Babylon tupa kahi tin, Babylon khopi mun ho chu sahphat ding agong e ti na, ahivanga losam a chu. Na, Pathen in hoilugu ahin sol a, losam a. Tuchan geiya khu mi cheng lou chu, Babylon khopi mun chan a khu. Gam hel hi chu. Ahile tua hi Babylon khopi chu la um talouva, tua hi Revelation in Babylon, Babylon ati kit chu. Ipi kisei nam na, hichu ivetna le. Lhagao lam thudol ahitan, Revelation a Babylon hung kiti teng le vetsahna ahita chu. Ipi vetsahna ham ati ahile, system of false worship. Pathen houdan dihlou. Vetsahna ahita chu na. Mite Pathen houdan dihlou ho, any kind of worship, Pathen houna, Bible toh kikal. Bible a kona, konkhat chun, Christa, Christa ti henlang, Pathen, Pathen ti henlang, Pathen thu hung simsim henlang, Pathen thu toh kikal in hou, hin phutdoh jongle, hiche ho chu hou dihlou, Babylon ti vetsahna ahung hi e. Chule, Christian kahi tia Pathen tahsanna tu khanga, atahsanna pailha a, hou lamdang Pathen thu toh kitoh lou ho, milim houna ho, ahilou le Pathen thu dol tah a che louva, ama lunggel ham leiset kihei dungjuia kihei ho hi, hichu compromise bol jing kei ho hi, Babylon vetsahna ahi. Chuin lengpa chun, nukiso ho lamkaipa Ashpenaz jah a chun, Israel chate lengchilhah, lengchapate lah a kon mi phabep ahin pui dingin ahetsah in, amaho chu ama a nolna kimulou gollhang ahivanga melhoi, chihna lam jousea bulhing, hetna giltah nei, ijakai hetthem bei, lengpa insung ding thei ding, Chaldea mite themna le pao hil thei ding ho ahiuve. Chule lengpan amaho chu lengpa anneh le adonji ju chu nitina achan diuvin agotpeh in, chutia chu kum thum khoukhah a aum jou tengule lengpa anga akilah diuvin agong tan ahi. Lai mu theiu thil li loupi tah kamudoh umin. Hiche hin veleu chun, Jerusalem a kona khangdong melhoi tahtah, athem tahtah, aching tahtah na. Aban le, amaho Babylon te in Judah a kona ahin puidoh uva, amahon ipi bol tauvam? Babylon leng insunga adin theina diuva, Babylon te chihna, thepna, hetna, neh le don, ima jouse. Hicho chu ahin peh u ta chu. Jerusalem a hetna chihna jilna mun chu ipi ham, Pathen thu chu abul chu na. Ahile Babylon a chu Pathen thu hitalou chu. Pathen dang ho hetna, chihna, doi le aithemna, thil damdam, lamdang dang ho chu ta chu na. Ahile athumna a, abana hin mu diu chu ipi ham tile, amin u ahin khel ta chu. Na, ipi jeh a ahin khel ham, chong hi in vet diu ahi. Amin u ahin khel tauvin, chule, amahon ipi bol tauvam, lengpa neh le don ahin pe tauve ti chu. Hiche ka ngaito ahile na, ipi jeh a hitia hi Babylon te hin amo bol hintem. Henge langkhat na chu Babylon a chu aching athem umlou ham, um chu. Aching athem tamtah nasatah tah anei chu. Ahivanga ipi ham hiche hi. Athuh tah um khat um hi na. Ajeh chu, chulai hi vetna hile. Babylon hetna chihna le thepna ho chu training pehna maimai hitalouvin, amaho ahinau, a identity pau hi athah, akhel got na ta chu, reprogram abol got na ta chu. Na, chulai hi kidang tah khat hitin akisei in. Babylon lengpa chun, hiche Judah mite ho chu, atahsanna ho chu, amo gang, ti sei ta, peilhah jing ti chu, compulsory hilou na. Apeilhah jing sah pon, amavang ipi bol dem tile, ol ol a na. Babylon hetna chihna ho chu ahin hil, ahin hil le, ol ol a ahin dalhah diu a khu. Agon hi chu. Hiche hoi itah vet na le, Babylon lengpa chihna le hetna thilbol maimai hilou chu. Satan in na, lengvaipo ho, ching athem, alal ho hi amanchah jeh a na. Hichea kona chu system chom chom ima tamtah hung pengdoh. Hiche chu mipi hon ijui uva, kigeldohna umlouva, Pathen thu a pansatna umlouva, ijui teng uva ahile, ol ol a sapten apostasy ti tahsan pailhahna chu hung lhung ji ahi. Tu khanga idaldal u chu hilou dan a, young elite hi ding, na, aban teng le education sang tahtah nei ding, na, Pathen thu a hi kibulphuna hetna chihna hitalouvin, na, tulai a khang, tu khanga hetna chihna Pathen toh kigamlatna thei tamtah, hetna chihna idal, thepna idal tau chu. Ahile min ngai ngai, min dih, min ngai ngai nei ding, gampam a um ding na, title nei ding, min nei ding. Hiche chu idal u hilam na tulai hi. Chule thinglhanga Pathen in eipeh u anche louhing a pha ho, neh ho, dalha a, phaitol a, mihem semthu ho, ahilouva le, elite class hi ding, alen hi ding, athem hi ding, officer hi ding, hiche pa hin ikhel u hitalam na. Hiche chu what Babylon offers to the young Hebrews na. Babylon lengpa chun Hebrew mi thum, Hebrew a hung kikai, aching athem ho, khangdong ho chu apeh chu chu. Amavang, mi tamtah chun akisan a chu. Aneh u chu, adon u chu. Amaho hin hina hing ta chu, education, they get it. Amavang, hiche lah a mi li, koi ho le koi ho hivam. Daniel le aloi mi thum ho chun achom beh ahung um tau chu na. Hiche pa chu imu thei uvin. Hijeh chun Satan hin na ahin toh teng ahile, gangchal a force aman ji lou chu. Henge, imu dungjui uva hi force aman teng le force aman a mi atha a persecution. Satan natoh hi na. Amavang, a force a panna a umlou teng ahile, force akoi lha a, gradual, ol chacha compromise bol ding. Hiche hi Satan danger na pen ji hi na. Ahung kiphat lhemsah teng le. Hijeh chun Satan in atup le adoi chu ipi ham ti ahile, Pathen a kona, Pathen a kingai a tahsanna, Pathen a hina pa hi ol a suhmang ding pa hi ahi ji e. Hichun, sopite ho, tu khanga jong idinmun u aum in hitobang chat chu ahi, Christian hinkho uva hi. Satan in nasatah a, open tah a persecution, suhgentheina sanga hi, ol ol a la, na kikhelsah, vannoi tobang a umsah, compromise in bolsah pa hi. Hiche danger chu ji hi. Tun hiche mi ho lah a hin, ti ta chu na, Juda chate lah a chu mi phabep, Daniel, Hananiah, Mishael, chule Azariah. Hiche hi Hebrew ho, mi gollhang ho, a Hebrew pao a amin un na, amin tahtah u chu ahin, amaho chu ipi ahin bol tauvam, chang 7 na chu. Amaho chu nukisopi pupa chun amin von. Hiti chun aman Daniel chu ipi ahin sah tam, Belteshazzar ahin sah tan. Hananiah chu Shadrach ahin sah tan. Mishael chu Meshach ahin sah tan. Chule Azariah chu Abednego asah tai. Hiche lai hi min kisah dan hi kavet na hile na, sopite ho. Iti ha, mun kikhel a, min kimoh khel hilou chu. Moh min min kisah lou hi, amaho hi. Daniel hi ipi seina ham ati ahile, amin hi God is my judge kiti chu. Daniel, El, El, jaopa hi Pathen, Jehovah min hi chu. Daniel, Hananiah, Mishael, Azariah, hiche ho ipi kiseina ham ati ahile, Daniel chu God is my judge. Pakai Pathen chu kathutan pa ahi. Hananiah chun, Yahweh has been gracious. Pathen chu hepina ngailutna ahi. Mishael chun, Who is what God is? Pathen chu ama chu ahi, Pathen na, ti ding jing. Azariah chun, The Lord is my help. Pakai chu eipanpi ahi. Hichu chu amin u chu. Ahile ipi tin khel tauva, Babylon na amin ho chu, Daniel chu ipi kisah a, Belteshazzar kiti ta chu na. Belteshazzar hi ipi jeh a kisah u ham? Babylon a min meimei hilou pi na. Ipi seina ham tile, Bel, Babylon a a pathen u khat hi chu. Bel chu. Bel protect his life kiti chu. Daniel chu na. Bel in ahinkho avenbit ahi. Shadrach chu ipi tin ham tile, amaho lha pathen, tau te na. ahou Pathen, lha Pathen chu, Shadrach chu, command of Aku kitina ahin, aban le Meshach chu, Mishael chu Meshach kitin, Meshach chu ipi tin ham tile, who is what Aku is. Pathen title opposite tabang ta chu, Pathen chouna tabang hita chu na. Babylon Pathen, Babylon a ahou Pathen, ama loupi sahna chu ta chu. Van Pathen loupina chu hitalou na. Abednego chu Nego ahilou le Nebo kiti, God of wisdom ahilou le God of fire. Chihna hetna Pathen ahilou le mei Pathen tia ahou, ni Babylon ten ahou Pathen. Nego ahilou le Nebo kiti pa soh kitina ahi ti chu, Abednego chu. Hiche chu amin ahin khel u chu. Hia chu, amo khel meimei ahipoi kanti na chu na. Pathen min aputsah soh kei u chu a Pathen u. Hiche chu ipi abol nau ham tile, masang laiya Hebrew mite, Juda mite chun min akipeh teng ule, ipi ti ham, Pathen in achunga na atoh dungjui le, a experience uva kona Pathen loupina chu, Pathen min aput u ti dan a. Pathen min jao ji chu, El, Mishael, na, hiti ho bang. Daniel, kiti ho bang. Na, Ezekiel, ti ho bang. El min aput u ahi chu. Ipi se Pathen loupina phondohna chu ama vang. Hiche pa chu amin ahin khel louva, van Pathen, Israel Pathen chu hitalouva, Babylon a hou jouse, false worship, hou dihlou, nisa houna, hou bul, hou dihlou jouse, vannoi hou dihlou jouse hung kipatna, abulpi hung kipatna, Pathen min ho, na, lei Pathen min ho chu ahin putsah ta chu. Lei Pathen ho chu koi ham, Satan le nungjui ho chu. Na, amaho min chu ahin putsah a, hiche ipi jeh a hiche min ahin khel ham tile, amin u akhel meimei hilouve. Amaho hina identity hi attack kibolna ahi chu. Ipi ahin bol nom na ham tile Satan pa hin Pathen mite chu atahsan nau gou, apu apa ten ahin tahsan van Pathen, atahsanna gou pa chu. Hiche toh chun kijopmat, akijopmat nau a kon suhtan tete ding agot e, atiuvin ahi. Ni nunung tu eiho khanga jong hi ipi hung kibol ham tile, hiche lhagao lam Babylon hou dihlou toh hin kiguijop theina ding system tamtah toh hoi, pressure hung kibol di chu, hung kihun ama hung kibol di chu, ni nunga hi. Hiche hi Revelation isim teng le, imu chingset be diu ahi. Hiche hi atahtah ahi. Chule, hichea kona imudoh thei u chu ipi ham tile, hichea identity attack na hi. Nang koiya nahim, na, Satan a nahi ham, van Pathen a nahi ham, Christa a nahi ham, Diabol a nahi ham. Hiche chu hijeng chu. Ahivangin, Daniel in lengpa an neh le adon ji ju a akisuhboh louna dingin alungsunga kigel lhahna aneijin. Hijeh chun aman akisuhboh louna dingin nukisopipu henga chun atao tan ahi. Hiche lai imudoh thei u chu ipi ham tile, Daniel chun Babylon lengpa an neh le don ho chu acha chu kisuhboh louna dingin ati chu. Akisuhboh louna dinga ipi bol e tia, lengpa an neh le adon ji ju a akisuhboh louna dingin alungsunga kigel lhahna anei e ti chu. Sopite ho, lolhinna kiti hi hoiya hung kipan ham tile, lunggel a kigel lhahna, decision inei pa chu. Hichea chu kipan ahi. Hicheng ga kisei sao be le na, Daniel hi ihet ma bang Juda mi, Hebrew mi, Israel mi hi chu. Amaho chondan dungjuiya hi, Pathen thu dungjuiya imu chu ipi ham tile, neh dinga Pathen in athenga asema, aboh a asem um chu. Mihem a dinga kisem le kisem lou um chu. Gari tol hon ahet diu ahin. Petrol car ho bang chu diesel kithung le lheilou di chu. Tui ham got kithung le lheilou di chu. Ajeh chu athunna mun hilou chu. Hiche tobang ma chu mihem in jong ineh le don te ho hi, ineh ding dol Pathen in asema, akoipeh, aithupeh, aithumop um chu. Adan sempa chu, hiche mihem in aneh thei ahi. Tick. Hiche aneh thei ahipoi. Cross hijeng chu. Na, seitam bei hila chu. Lengpa an neh le tui, don ho chu ju, strong wine, strong alcohol, tao te na. Tulai ju, ju ham, ju khamna thei ju ho. Hiche ho chu kiseina chu. Khamna thei ju ho. Chule, uisa, vohsa, kiti ho. Pathen in atheng ahipoi, naneh lou ding ahi, ati ho jong chu jao va. Chule, Babylon te ho hin leng inpi ho chu a pathen ho koma na, akatdoh jiu chu, aneh ding ho chu. Hiche jeh a chu Daniel hin alunggel a agel lhah ta chu. Kaneh lou ding ahi, kakisuhboh lou ding ahi, lengpa in eitha, athana chan gei a, punishment amu thei nau chan gei a jong chu, kigel lhahna nei chu, kaneh lou ding ahi, ti jing chu. Achule amaho, aloi mi thum ho chun, amaho chun ane pouvin ahi. An ahi, an neh thei lou ahi jeh chun, neh lou mei mei hilouvin. Pathen a ahi nau, Pathen ahou nau le, Pathen a kahiuve tia, amaho loyalty towards God. Chu chu patep ma um e chu. Hijeh chun khang nununga jong hi sopite ho, Revelation kavetna ahile, Pathen thu oina le, Pathen a kahi, Pathen langpang kahi, Christa a kahi ti pa hi patepna hung ding chu. Hiche patepna tahtah ahung lhun masanga chu, ilungthim uva hi tunia hi kigel lhahna, purpose in his heart. Daniel aloi ho bang chu kigel lhahna pa chu inei ngai ta chu. Ivetna ahile vangset um tah e. Kagel ji chu. Lamka kachen ahitan. Lamka kachen hi, ka teng le hin, taona mol a kache ham, ahilou le, bazar kai ham kache ham teng le, gari katol ham, kenga kache ham, auto ham kache ham teng le, kalunggel a hi kangaito, katou che ahile, katou vet peh peh ji ahile na. Tu Lamka Tuibong a pat na New Bazar chan ho bang kache le. Pathen hi tuni hin, hiti hin, kalsong hen lang, Tuibong Bazar a pat khun na, Lamka Bazar chan katou che hen lang, Pathen hin, ineh idon ho, i umchan ho ve le, alunglhai nadem ti kagel teng le, sei ding bei hel jing. Pathen hi alung nadem, alunghang dem, khat hi tete dinga kangaito chu. Hijeh chun, tuni nununga hi sopite ho, neh le don hi, hiche hi, mi tamtah kipalna ding hi. Hiche hi akilangin ahi. Ajeh chu Adam le Eve lhuhna masat pen chu neh chu. Tunia hung tahsan chate hon in, i kikhol dia, tunia kathusei ho chu kangaito ahile. Kei a dinga kaphatchom dan dan chu na, hiche thu kasim a, kangaito lai ahi. Neh le don a ilolsap dan dan ahi. Pathen gam neina hithei lou chu. Hiche pa hi gel thah diuvin deinom ahi. Abana chun nave leu chun, patepna chu hung lhung ta chu. Tun Pathen in Daniel chu nukiso pipupa mitmu a khohsahna le ngailutna giltah ahin chansah tai. Beta che, thupi dan chu na. Daniel le aloi ho chun, Pathen a kahi ti akigel doh, ahet nauva decision anei jeh uva chu Pathen in, Pathen khotona, Pathen ngailutna chang jing u chu thupi dan chu na. Pathen in Daniel chu nukiso pipupa mitmu a khohsahna le ngailutna giltah ahin chansah tai ti chu. Pathen a kipeh da pat pat vang hi na. Thupi e sopite ho. Chuin nukiso pipupa chun Daniel henga, nangho dinga neh ding le don ding hin teppeh ka Pakai lengpa chu keiman kaging e. Ajeh chu ibola nakhan gollhang ho maiso sanga, nangho maiso phamo jo a amu ding ham? Ama lunggel a chu, lengpa an neh neh chu neh uva le hoichom phachom na dinga ngaito chu. Naneh lou uva le, hung gong uvin atin, hung dam thei louvin hung um leu chun tia, ana ngaito hi ding dan ahi. Chuti tah le, nanghon lengpa henga, kaluchang hi tijat um naso diu ahi, tin asei tai. Ajou le hung lhasam e lang hi Moses le chun lengpa kachunga hung chu ding ahi, nanghon in in somdoh leu chun, eitha ding ahi, atin ahi chu na. Chujouvin Daniel in nukiso pipupan Daniel, Hananiah, Mishael chule Azariah vesui dinga akoipa Melzar henga asei tai. Guhthim in, ni 10 sungin nasohte neipatep un, tia kangeh ahi. Chule amahon keiho neh dingin anche, chule don dingin twiseh eipeh uhen. Chule anche ati jingin, "Let them give us pulse to eat and water to drink." Thingkah a kona pulse iti teng ahile amu nei ho na. Chang, eiho lah a gasei dinga chu chang le mim ho gati tau. Hiche chu hichu. Hichu ipi tina ham tile vegetarian diet ti ding ta chu na. Ni 10 sungin nasohte neipatep un tia kangeh ahi, amahon keiho neh dingin vegetarian diet. Chule don dingin twiseh eipeh uhen. Vohsa, uisa kiti ho, sa le nga ho, sa nga chu, anche louhing, amu nei thei ho, chang le mim ho chu neipeh uvin lang, ju khel chun twiseh neipeh uvin, twi meimei neipeh uvin, twi don ding neipeh uvin ti ta chu. Na simple diet, modest diet chu neipeuvin. Chujou tengle, nangma angsunga keiho mel le lengpa an ne a gollhang ho mel vet kah in um hen. Chule namu dungjuiyin nasohte chunga hin bol jing tan ati. Hitichun, hiche thua hin amapan asei chu anoppeh tan. Chule amaho chu ni 10 sung apatep tai. Chuin ni 10 ahung kichaiyin lengpa an ne a gollhang ho jouse sangin amaho chu melhoi jo, tahsa pha jo in ahung kilang tan ahi. Hitichun Melzar in achan dinguva kipe an aneh diu, an le adon diu ju chu alamangin, chule amaho chu anche vegetarian diet ho chu apejo tan ahi. Tulai a hi khangche dol hi gave leu hen. Mi nomsa diu ho didi chu. Officer hung kailang di ho didi chu. An neh kon le pek khat hi jing chu. Na. Ahile i diet uva hi anomsa diu ho chu vohsa, uisa, sa hi jing chu. Hiche damtheina hilou chu Bible eihil pau hi na. Sopite ho. Sa du lou koi um am na. Gasei dinga chu. Sa kidu chu. Ahivanga, eiho thinglhang mi ho hi, kasei nom chu. Vegetarian diet hi kibol jou hijongle keiman tua kachepi khat hi. Ahithei chan a, sa hing ahing ho hi kat ding pha chu. Na, sa hing ahing ha neh lou hi pha hi. Amavang pum neh a neh lou ding jong kati poi. Ajeh chu eiho hi neh le chah lhasam mite ihiuvin na. Hiti chun aphabep siu hin achang nei khat hin kisem jing utin. Neh le chah hi na, hichepa hi. Neokhat chingthei jom e tin. Hichepa chu kaha sei nom in. Amavang, atamjo a poimo pen chu ineh diuva apha chu ipi ham itile, hiche pulse, cereals kiti ho, vegetarian diet ho, apha chacha, theiga, theiga kiti ho hi Bible in jong asei hin. Daniel aloi ho chu ana ve leu chun, patepna neocha khat kikoi masa chu, patepna lentah ahung lhun masanga chu. Amaho loi patepna ato hi kidang kasa ahi. Ajeh chu ve leu chun, patepna hi Daniel chapter 1 na hi patepna neh le chah ahi chu. Basic number one test for God's people, Pathen mite a dinga. Tunia jong ka Christian e ti ho jousen ingai diu le ijah diu a kadei chu ipi ham itile, Pathen in patepna akoi masat pen chu ipi ham itile, ineh idon, imu, ichep, ijo hi chu. Patepna neo hi. Ahile, Daniel le aloi ho chu hin ve kit leu chun Daniel bung 2 a hi bang ama ba Daniel bung 3 a khu patepna hung le kit ta chu. Ipi patepna ham, milim angsunga patepna lenjo. Thina le hinna dinmun ahin so kit ta chu. Abana Daniel chapter 6 lang hi tam la chu patepna hung le kit ta chu. Thina le hinna dinmun, patepna lenjo. Hia tunia hi igeldoh diuva dei um chu. Neh le chah ho hi kipalpalna alai uvam na. Hichepa hi igel thah diuvin dei um e. Hia chu patepna neocha cha ho hi tunia hi galjona, neh le don hoa galjona inei uva le. Patepna lenjo, tuni nununga, phat nununga patepna lenjo ho, patepna hin to teng uva ahile. Galjona lenjo ho ichan thei diu ahi. Patepna neocha cha hoa galjona nei jou uva chu Pathen phattheina itobang tah a, lentah hung lhung kit tam ti ahile. Ana sim kit leu hen Bible chang chu, chang 17 na chun. Hiche gollhang li ho vang chu Pathen in thepna jouse le chihna lam jousea hetna le boltheina apen. Chule Daniel in gaothil mu le mang ho jouse lam hetthem theina anei jin ahi ti chu. Lai vele chun Pathen phattheibohna chu hung lhung le ta chu thepna, chihna, hetna, boltheina hung lhung hita chu. Sopite ho, adeh a khangdongte ho, themjil ho, competitive exam lentah tah bol ho, sa, diha, ju le sa na kibolbolna alou kahet chu, mi tamtah um mi chu na, loi le pai ho, naote ho, mi tamtah um chu. Neh le chah kiti mong mong lou. Akam ma phem khat mom jing ke, na. Phem khat chep ma, phem khat gadon jep jep, hichu hi. Tahsa damtheina jong hilou, chihna hetna kibena jong hilou chu. Pathen in lai sei em, ipi sei em, Bible chang chun, gollhang li ho chu, neh le chah ho kitum, akitim uva, Pathen phatsah ho aneh uva, Pathen a tah um jeh uva chu Pathen in phatthei, anjo chu Pathen hepina chang leu, Pathen ngailutna chang leu, tua hi Pathen in phattheiboh ipi ham, thepna, chihna, hetna, boltheina, pen ati chu. Chule Daniel chu lhagao lam thilpeh kipe be kit chu. Hia lhagao lama hung hi tulai a ipi jeh a mi lhagao lama hetna chihna kinei lou a Pathen hi kinahsah lou ham tile ineh idon ho hi nasatah a hi eitoh kha u chu lhagao dinmun hi na. Hia chu Daniel chu ipi hung kipe be tam. Gaothil mu Na, mang ho jouse lama hetthemna, mang le theina, mang het theina, ngaito ta mi mang khat ga het jing di chu, lhagao thilpeh hi chu na. Gao thilmu vision, prophecy lang ho, thepna kipe kit chu Daniel chu, extra chom na. Hichu chu phattheina, tahsa le lhagao a phattheina hi chu Pathen thu oi kiti na. Pathen in hiche naneh ding, naneh lou ding ati ho ineh uva, neh lou ding ho te neh dau chu. Hichu chu Pathen hepina chan theina, phattheina chan theina chu. Pathen in athu ho, athusei ho i oi a, i nun a, Pathen chu i jabol a, Pathen i choi at ding ahile Pathen in ei dopsang diu hi chu. Oh, sopite ho. Hichu geldoh utin, chang 18 na chu vetna le. Tun lengpan amaho ahin puilut dingin ahi, tia asei nikho kum 3 jou tina ta chu na. Nikho ahung lhun phat in, nukisopi pupan amaho jouse chu Nebuchadnezzar anga apuilut tan ahi. Kum 3 langpi chu amaho in vegetarian diet na, tuisih adon uva, ju le sa, sa thenglou ho nelou va chu um phat uva chu, ipi hung ti tam chu in lengpan amaho chu akihoupin, chule amaho lah a chun Daniel, miching mithem ho training apeh ho lah, Juda mi ho lah na, amaho lah chun mi tamtah lah chun Daniel le Hananiah le Mishael le Azariah, amaho tabang chu akimu tapoi ti chu. Hijeh chun amaho lengpa anga ading tauvin ahi. Amen. Loupi lou ham na. Lengpa anga ding u ta chu. Hiche captive mi, sohtang mi, Juda gam mi, gamchom mi, foreigner mi ho chu. Lengpa ang sunga ding u ta chu. Loupi lou ham na. Chule chihna le hetthem theina lam jousea lengpan amaho chu adongin ahile, alengvaipohna gam pumpia mitphel doi choi ho le ahsi lekha them ho. Hiche ho hi maimai hilou piu na. Mitphel doi, doi choi, ahsi lekha them ho kiti miching tahtah scholar len tahtah hiu chu. Babylon gam a chu na. Amaho jouse sanga chu chan soma sang jon amu tan ahi. Babylon lenggam a miching mithem ho jouse, mitphel doi choi, magician ho, mi aching them jouse sanga chu som vei a ching jo them jo ahi tauve ti chu. Ka geltoh chan ahile na, kidang kasa hi chu. Ajeh chu Babylon chu leng ho leng van Pathen in atun Babylon lenggam chu lenggam thupi tah len tah sanna lenggam hi chu. Hiche ho lah a imalou a um ti tau te na. Khangdong chapang kum 17 vel teenager hiu chu Daniel a loi ho chu. Amaho loi chu foreign gam a, gamdang a, na, mi helouna gam kiti le, amaho a, achenna gam hi chu lah a chu Pathen a oi uva, Pathen adopsang dan ho chu ivet na hile, kidang kasa chu. Lengpa ang sunga, le, minister ho ang sung hilou, lengpa ang sunga, alen pen, gam sunga, vaipul, lenpa ang sunga, ding u hita chu. Iti thupi ding hitam na, thupi ding dan dan a chu Pathen achoisang in ahi. Amaho chu, Daniel le loi ho chu som vei aching jo tauvin, Babylon lenggam sunga miching mithem ho jouse sangin achungnung jo tauvin ahi. Aloupi e, Pathen thangvah in um hen. Pathen in atundoh, Pathen in hiti ding ahi ti pa chu ijui uva ahile, excellence um e chu. Amaho in Pathen anga kitah tah a apan nau chu, gamdanga Pathen helou mi ho, gamdanga leng inpi sunga chu Pathen a dinga apalai, ahilouleh a representative a gapang u ta chu. Nebuchadnezzar thusim chu ana sim be be lou chun Daniel chapter 4 tam 5 tam a chu vetna hile, Nebuchadnezzar chu nasatah a kiletsah chu, ahivanga ajona chu Pathen amu a chu. Aloupi dan khona Pathen ahet chu. Pengthah chu. Van gam a um dinga min angai, aginchat chu na. Pathen thu he ho. Hichan geiya chu Pathen in amanchah ta chu. Amaho hi. Hiche chu ahi. Pathen houlou khat, leng khat. Pathen kihousah kit ni chu thil bei hilou hile. Tunia jong iloi ipai, itohkhompi Pathen houlou Hindu, Muslim ho convert gabol got aha dan hetlou hina. Kol ho lah a kaum hin kahe mama nahi. Thil bei hilou hi. Mavang, Pathen in this way, ti pa chu. Hiche, ati pa chu Pathen thu a oi jeh uva chu. Chan geiya chu effective Pathen na atoh ahi chung uva. Hiti chun Daniel chu Cyrus lengpa lengchan kum amasapen geiyin ahung um peh tan ahi, atia hile. Babylon lenggam 605 a patna Medo-Persia leng Cyrus ama pa chan gei chun, ati chun na. Hichun sopite ho, hichea kona imudoh theiu pipen a kamu khat chu, Daniel chapter 1 a chu Daniel le aloi ho chu test neocha khat neh le chah test aumin. Daniel chapter 3 a chu vetna hile, image worship, milim angsunga bohkhupna test lenjo hung umin. Hiche jouvin Daniel chu chapter 6 langa chu vetna hile, Pathen hoijoh na hou ham, hou chungchang patepna umin ahi. Hiche vetna hile, Revelation a jong khun hou chungchanga patepna umin, image worship na, sahem lim hou chungchang thua patepna, chule hoiche joh a, hoiche Pathen joh nahou ding ham. Van le leiset sempa Pathen nahou ding ham, sahem Pathen a kisempa joh chu nahou ding ham, ti hi patepna Revelation bung 13, 14, 17, 18 hung um to peh ahi. Babylon aumin, milim houna chungchang thu, Daniel toh hin kimat jing kei ahi. Hiche hi aban ban a ihin muto peh diu ahi. Ilungthim uva igel lhah u ngai ahi. Pathen in tunia hiche hi kaneh ahile aphal lou ding ahi ti ho hi ikigel lhah uva ibol lou top diu ahi. Student khat hi mun khat a hin lekha asimin. Alekha simna university a chun ipi mu tam tile, aloi le pai te ho ama umna surrounding na, umna a chun party kibolna mun, ju donkhomna mun, loi le pai kona peer pressure hatna na aumin ahi. Ahile ama vang hiche student pa chun ipi asei em tile, keiman hiche hi kakisuhbuh lou ding ahi. Party a che khom a, hetlou mi toh kipol khom a, hiche toh sang chun na, ju le sa ho a, loi le pai kona peer pressure jeh a na, gamtin bol ho sang chun, hoi kakisuhbuh lou ding ahi, atin. Ahile kum phabep jou a hi ipi hung ti tam tile ama chu lamkai lentah, tahsan umtah, mi lentah hung hitan ahi. Aman hiche a, a compromise abol louna chung chun a, kabol lou ding ahi ti adindet jeh a chun a, mi lentah, leader lentah khat hung hitai. Hijeh a chu Daniel banga hi, tunia nang le kei in jong, lhangphong tah le mimal a jong, hiche kigel lhahna chu inei ngai in ahi.